Inudu Msonda takumvani audio yanu ngakhale sitinayimalize kuimvera mukuti inu ndinu a think tank amene mukudzudzula kuti APM sanapite nawo kumkumano. Kodi inu mwayiwala kuti mtambo akuphwanya zikoli ndi chakwera kumaphwanya zikoli APM sanayitane? Anayita anatu. Anapita iwowa. Ananena kuti APM ndi educated savage. Ndelero educated savage uja mukumfuna sopano kuti mupange naye kulingalira naye kupanga solution educated savage yo. Inudu Msonda ngati mwasuwa choti mungauze amalawi kamene mufuna ndalama chakwera zikupasa. Inu mungopempha ndalama kwa chakwera zikupasa ni ndalama Msonda. Wamusa kule ngati anzeru Msonda. Kodi player mmozi timu yose michabwa player ngaonekemo inuyo mukantenge APM pamaso pa mchabwa iyeyo sojolinga akhale mchabwa. Msonda Musatinamize ndipo APM wachita bwino kusapita ko kumene koko. Sasa tadi ngati zachilika APM azikuta azikaonera zimene zokonza ngati zimene zichazo azikaonera zimene ndiye kuthandaza kuti chani. Antsona ngati mwakalamba mukufuna kuti chakwera kupaseni ndalama angokupasani ndalama musija akufuna pofera atu akupasani ndalama niyo musija. Mwayiwala inu chakwera machita kukula mtima ali leader of opposition kuti APM ndi educated savage. Ndelero educated savage uja wasandukano sobano mozimira moto. Amusakhale muzimira moto. APM mwachita bwino kusapitako. Amenewa solution ayipeza kuchokera kumene yeye ayipezeko. Asafune lero APM ya. Tiyamika abakili muluzi kuti anapita. Chifukwa mapeto ake anakamanga kunena kuti sanatani sanapiteko. Mapeto ake nakha ngati kuti meeting yo inali ya mkazi ni mamuna. Ndewo anachita bwino. Mwayiwala zambusa mbewe alakuzulani munatani. Inu simuna mmange. Simunafune kunkwizinga nawo nyolo mkazi ake. Ndiye anachita bwino. Acheya wakupitako. Chifukwa mukanama ngato milandu ija kuti ikanayambiraso. Koma tsono ino musore ngati anzeru think tank ya inu yantundu wanu. Ati think tank. Yakuti. Ino Msonda nkono ngati bango.